Keterubah iya, ok. Au. Ingat, sebedau baptisa tu aku ka nyebut kitai ba maya tu kitai AGM minggu depan tauka minggu baru ti deka datai. Nyadi asai ku laban bala kitai tu bedau sampal, kitai ka bepadah ke ngagai bala laban pengawa tu beguna untuk semua bala raban kitai kelebih agi gerija kitai laban tu aum besai kitai ninting taun. Nyadi meransang bala awak ke bala Pengawa tu udah abis gempuru kitai baka ke sehari tu. Udah abis gempuru kitai terus meeting tauka berandau ba endur tu. Nyadi anang guai pulai ngagai bala lalu keterubah iya mega lebuh kita tama asai ku kitai bisi ngambi attendant baka selama baka taun taun ti ke udah au tulis nama penatai kita dia. Awak ke nya tama dalam report kitai lalu meransang awak ke bala ushering kitai ngadu ke nya ba minggu depan. Au nyadi beserimbai enggau nya mega udah nya anang guai pulai ga nyengka bisi bala anak-anak kitai tauka bala ti ka baptisa. Ya, baptisa mega udah tembu AGM kitai. Ya, mayuh ga pengawa kitai sehari nya. Ya. Nyadi asai ku bisi bala kandidat kitai ditu kini. Bisi bala kandidat ti ka baptisa tu laban uhh asai ku tadi Pastor Andy madah iya ka berengkah ngajar hari dua, hari dua tu. Ya. Iya madah tadi hari dua. Asai ku nyangka agi tebuka meh nya laban sehari tu pegila enti bisi bala ka enggau tang nyangka baka ni ke chara iya ngajar ila iya madah ngagai kita au baka ni ke iya ka ngereja nya laban pengawa tu ka diadu ke kitai baptisa ba kolam renang kitai ba belakang ditu. Ya kitai bisi endur khas endur kitai baptisa. Nyadi nyangka bala ke nadai iya ke kandidat nya nadai enggau kitai ditu tau madah ke sida enti kita nemu sida iya. Au nyadi nya pengawa kitai mayuh pengawa kitai au maya nya tu uhh baptisa ti keterubah ba taun tu. Nyadi awakka kitai uhh sama-sama bala ke ulih ninggal kediri tau ninggal kediri. Okey. Nya iya. Au nya umur iya tadi iya ke 13 taun. Reti nya iya ke udah pemeri enam taun tu tadi. Okey. Au gempuru besampi enggau gempuru house group kitai mengkang digaga iya baka selama lalu siti utai ti beguna gempuru besampi kitai awakka baka sepemanjai bulan tu tadi aku ngasaika mayuh amai bala kitai ulih ngenatai kediri empu. Tang aku pechaya asai ku kitai ulih maintain ke utai nya laban nama kebuah siti laban kitai terus deka ngasaika hadirat Tuhan ba endur tu. Amen. Kitai terus deka ngasaika hadirat Tuhan. Nama kebuah siti utai ke perlu ditemu kitai taun tu, kitai bejalai di dalam kereja jih Tuhan. Amen. Enti kitai sedia kitai deka, Tuhan ngereja iya ke kitai. Ingat, John 1:51, kitai meda langit tebuka, lalu melikat Tuhan nurun niki ngagai Anak Mensia. Sapa Anak Mensia? Tuhan Jesus. Dini enu Tuhan Jesus? Pegai ati kitai dia enggau Tuhan Jesus dalam ati kitai. Reti nya kitai ka meda kereja ajih, kitai deka ngasaika kereja ajih, awakka kitai ngelaluka iya, awakka Tuhan nya ngemai saut sampi kitai, mai utai ti dipegunaka kitai. Ya. Nyadi meransang bala awakka terus ngenataika diri empu ya malam hari tiga lalu house group Malam hari lima ya awakka kitai mengkang neruska nya. Okey, nya pengawa kitai. Okey. Asai ku nya jaku gerah kitai nangka ke diatu nyengka bala ke nadai awakka kitai terus meda dalam group WhatsApp kitai nama utai ke deka dikereja kitai. Ya. Jadi sekali baru ngelaluka semua bala kitai, aku mai semua kitai angkat. Kitai deka neruska gempuru kitai, ya. Anang lembau, anang uh, lemah hari ujan, hari chelap, tang aku pechaya kuasa Tuhan bisi enggau kitai. Siti utai ti chukup badas ditangkap aku nemalam. Uh, Pastor sapa kemari? Pastor Sam. Ya. Utai ti chukup dikerindu nya. lebuh ba bilik apa bilik opis iya dengkah iya siti nama poster ya ti madah enti nuan badas enti nuan sempurna bejalai meh nuan atas ai. Wow. Ba aku kitai tu nadai sempurna tang Tuhan kitai ti ngaga kitai badas. Amen. Reti nya awakka kitai sama-sama ulih ngasai bejalai dalam kereja ajih Tuhan. Kitai datai ngagai Tuhan. Haleluya. Terima kasih Apai. Nuan Apai ti balat rindu ke kami. Nuan Apai ti balat kiruh ke kami. Indah maya diatu, Nuan bisi ba tengah-tengah kami. Laban Nuan deka merekatka kami. Nuan deka ngemenuhka semua utai ti dipegunaka setiap pengidup kami. Indah kami chukup diberekat enggau urapan enggau hadirat Nuan berengkah hari demalam Tuhan kami ngasaika iya. Lalu pagi tu kami pechaya hadirat Tuhan mega terus hadil bisi ba endur tu. Lalu nya ti ngemai kami, nya ti ngiring kami ngasaika kereja ajih ti luar biasa ba setiap pengidup kami. Apai, berekatka gempuru kami pagi tu, setiap iku bala raban kami, setiap iku orang ti datai ba endur tu, orang ngasaika kuasa Nuan. Nuan bisi ba endur tu, lalu berekatka dalam pujian sembah kami. Awakka nya nengah pengidup kami empu, nya nyadi baka piring ti idup bebau rengut datai ba penuduk kasih Nuan. Terima kasih Apai, lalu berekatka leka jaku Nuan nengah pastor kami. Awakka leka jaku ti ngangkat nyungkakka kami pagi tu nya terus tama dalam ati kami. Ati kami awakka baka tanah ti ami. Endur leka jaku nuan labuh, tumbuh, lalu bebuah dalam pengidup kami. Dalam kami nyingkang, dalam kami bejalai ba taun tu Tuhan, awakka kami amat-amat bejalai di dalam kuasa nuan, iya nya kereja ajih terus nyadi ba pengidup kami. Indah iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Iya ti tusah, pengelantang Allah Taala terus enggau kami. Pengelikun, shalom, datai ba setiap pengidup kami. Apai, terima kasih. Berekatka kami, berekatka gempuru kami pagi tu. Ari pun sampai ke penembu iya, awakka kuasa Tuhan, mulia Tuhan nyata hadir ba endur tu. Indah darah Tuhan terus diunsai malut setiap iku kami, ngelindung kami ari semua kuasa ti enda ditemu kami. Terima kasih Apai, terima kasih ke pengasih Nuan, pengerindu Nuan ngagai setiap pengidup kami. Kami meri puji, mulia, basa ngagai Nuan siku aja. Semina dalam nama Nuan, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami, kami udah besampi. Amen. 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 Haleluya. Amen. Kemari iman kitai udah di fresh. Iman kitai udah digerak kemari. Pagi tu kitai deka madah Tuhan kitai manah. Amen. Haleluya. Aram kitai muji Tuhan. Hey. Haleluya. Aram kita tambah ke rumah Tuhan. Sama berkumpul Tuhan Aram semua bangsa Enggau ati ti penuh pengaga Tama Tama ke rumah sembiang Iya Enggau panjung puji Ngeninggika nama Jesus Tuhan Lalu kita sembah madah Ninggika Jesus Raja Belah Come on semua Laban Tuhan nuan manah Belah maya nuan manah Pengerindu nuan meruan belama ya Kami muji nama Laban Tuhan eh Belama ya nuan manah Datai ke belama ya Come on CBC eh Yeah. Kita manjung, come on. Angkat manjung ngagai Tuhan Aram semua bangsa Enggau ati ti penuh pengaga Aram kita sama semua Sama ke rumah sembiang ya Enggau panjung puji Ngeninggi nama Jesus Tuhan Tinggi Jesus Tuhan Hey Belah Come on Laban Tuhan Tuhan mana Belama ya Tuhan mana Pengrindu Tuhan meruan belama ya Kami muji Laban Tuhan Yeah Oh Datai belama ya Ke belama ya Kami tinggi Laban Tuhan Laban Tuhan Tuhan mana Pengrindu Tuhan meruan belama ya Kami muji nama Laban Tuhan Tuhan cukup mana Yeah. Datai ke belama ya Kami tinggi ke ah, Kita ngangkat ke nyawa kita Yeah. Yes, Lord. Tuhan cukup mana Tuhan dalam hidup kami. Kami dekat tinggi ke nama Tuhan Tuhan. Yes, Lord. Haleluya. Yes, Lord. Come on, CBC, yang kita semua ada. Laban Tuhan, Tuhan mana? Come on. Pengrindu ya. Lama ya kami muji Laban Tuhan kita Come on Mana Lama ya Tuhan mana Datai ke Come on CBC Come on one more time Laban Tuhan Semua Laban Tuhan Hey Woo. Tuhan mana Pengrindu Tuhan meruan belama Kita muji Tuhan, come on Here we go Laban Tuhan Yeah Come on CBC Datai ke belama Laban Tuhan Here we go Laban Tuhan Tuhan mana Tuhan cukup mana Tuhan Tuhan meruan lama ya kami muji Laban Tuhan Yes Lord Datai ke belama ya Ke belama ya Kami tinggi ke Datai belama ya Datai ke belama ya Kami tinggi Datai ke belama ya Datai ke belama ya Kami tinggi ke nama Eh, Tinggi ke nama Tuhan Nuan cukup mana Tuhan Nuan cukup mana Beri kemuliaan kaki Tuhan Beri kemuliaan kaki Tuhan Yes Lord Yes Lord Jesus Come on CBC kita beri pujian kaki Tuhan Laban ketegal pemanah Tuhan Yes Lord Here we go Tuhan Tuhan mana Come on CBC Tuhan Tuhan mana Tuhan Tuhan mana Tuhan mana Gak Come on semua angkat ke suara Tuhan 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 mana Tuhan Tuhan mana Tuhan Tuhan mana Tuhan Angkat ke nyawa Tuhan Kita dekat pada Jesus Tuhan mana. Nuan manah. Yes Lord. Jesus Nuan manah. Yes Lord. Jesus Nuan manah. Nuan manah. Ah, kita ngangkat ke nyawa kita. Kita deka madah Tuhan manah. Come on. Tuhan Nuan manah. Come on. Tuhan Nuan manah. Angkat ke nyawa kita. Tuhan. Come on. Yes. Nuan manah Tuhan. Yes. Tuhan. Tuhan. Nuan manah. Yes Lord. Tuhan. Nuan manah. Tuhan. Nuan manah. Nuan manah. Kau aku. Come on, Swissy. Tuhan. Nuan manah. Tuhan Nuan manah. Angkat ke nyawa kita. Tuhan manah. Tuhan. Nuan manah. Tuhan manah. Kau aku. Sekarang kita mana? Tuhan Nuan manah. Tuhan Nuan manah. Tuhan Nuan manah. Yes Lord. Tuhan Nuan manah. Nuan manah. Ngau. Ah, kita madah diberkat. Diberkat. Dikanyang Digerai sempurna. Diselamat Kau nama Jesus. Diri dipilih, diiri, penuh ngau kuasa nuan. Tegal Come on. mulia Nama Jesus. Come on. Diberkat, dikanyang, digerai sempurna. Here we go. Diselamat kau nama Jesus. Dipilih, dipilih. Come on. Penuh kuasa. Yes Lord. Tegal mulia. Nama Jesus diberkat. Digerai sempurna. Dipilih, dipilih, diiri, penuh kau kuasa nuan, tegak mulia nama Jesus. One more time. Diberkat, come on Swissy. Dikanyang, Digerai sempurna. diselamat Kau nama Jesus. Amin. Jesus. Dipilih, dipilih, diiri, penuh kau kuasa nuan, tegal mulia. Nama Jesus. Angkat ke nyawa kita. Diberkat, come on. Diberkat, dikanyang, digerai sempurna, diselamat. Kau nama Jesus. Semina nama Jesus. Diiri, penuh kau kuasa nuan, tegal mulia nama Jesus. Come on. Tuhan Nuan manah. Amin. Tuhan Nuan Manah Nuan ti nyelamat kami Tuhan. Nuan ti ngering ke kami Tuhan. Tuhan Kami diselamatkan. Nuan manah. Nuan manah enggau aku. Come on CBC. Tuhan nuan manah. Tuhan, come on. Nuan manah. Kita madah Tuhan manah pagi tu. Tuhan, nuan manah. Yes, Lord. Tuhan, nuan manah. Yeah. Yes, Lord. Tuhan, nuan manah. Yes, Lord Jesus. Nuan manah. Tuhan, nuan manah. Nuan manah. Enggau aku. Tuhan, nuan manah. Nuan manah. Enggau aku. Tuhan, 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 Nuan manah, Nuan manah, enggau aku. Eh, beri mulia ngagai Tuhan kita. Jesus, Tuhan cukup manah Tuhan. Engkau sangat baik Yesus. Engkau sangat baik Tuhan. Engkau cukup baik Tuhan. Sebab itu engkau layak ditinggikan Tuhan. Yes Lord. Engkau yang layak disembah. Engkau Tuhan di atas segala-galanya. Yes Lord. Semua mahkota dunia lepaskan. Semua pujian manusia tak ku hiraukan. Karena tak ada satu pun yang dapat gantikan. Hanya kau yang kudus dan hanya kau terbesar. Mari kita katakan. Kau yang layak, kau yang layak, kau yang layak disembah. Kau yang layak, kau yang layak, kau yang layak disembah. Amin. Yes, Lord. Mari kita katakan kau memanggil. Kau dekat dengan memanggilmu. Betapa besar dan mulianya karyamu. Karena tak ada satu Karena tak ada satu pun yang dapat gantikan. Come on. Kini ku angkat tanganku dan ku. Mari kita semua katakan. Come on. Kau yang layak, kau yang layak, kau yang layak disembah. Kau yang layak Tuhan. Kau yang layak, kau yang layak disembah. Mari kita katakan kau yang layak Tuhan. Kau yang layak, kau yang layak disembah. Yesus. semua katakan. Yes, yes Lord. Semua mahkota. Semua mahkota dunia kan ku letakkan. Amen. Semua pujian manusia tak ku Hiraukan. Karena ada satu, karena tak ada satu pun yang dapat ganti. Yes Lord. Hanya kau yang kudus, Dan hanya hanya kau yang terbesar. One. Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Engkau yang layak Tuhan. Kau yang layak, Kau yang layak, Engkau yang layak. Mari kita semua katakan, Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Lord. You are worthy. Engkau yang layak Tuhan. Engkau yang layak Tuhan. Naikkan pujianmu. Sembahlah Tuhan kita. Sebab dia yang layak. Yes, Lord. We worship you. We worship you. Come on. Yeah. Engkau yang layak Tuhan. Engkau yang layak Tuhan. Yes, Lord. Selama-lamanya. Oh, angkatkan suaramu. Sembahlah Tuhan. Sembahlah Tuhan. Jesus, You are worthy. Engkau layak Tuhan. Kami sembah namamu. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Oh. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Oke, kita belajar tu. Semua mahkota dunia kan ku letakkan. Semua pujian manusia tak ku hiraukan. Karena tak ada satu pun yang dapat gantikan. Hanya kau yang kudus Dan hanya kau terbesar. Semua mahkota Semua mahkota dunia kan ku letakkan. Yes Lord. Semua pujian manusia tak ku hiraukan. Karena tak ada satu pun yang dapat gantikan. Hanya kau yang kudus dan hanya kau terbesar. Mari kita katakan. Kau yang lah Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. disembah. Yes, Lord. Tuhan. Hanya Engkau yang layak Tuhan. Yes, Lord. Oh, oh. We worship you. Kami naikkan pujian bagi namamu. Sebab kau yang besar, sebab kau yang kudus, tiada yang seperti engkau Yesus. Hey, hanya engkau yang layak Tuhan, engkau yang kudus, engkau yang kudus. Kami naikkan pujian bagi namamu. Segala hormat bagi Engkau Yesus. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Mari kita bersiap di hadirat Tuhan. Ku masuk Maha Kudus, Engkau darah anak domba. Ku masuk dengan hati jujur, nyembah nuan ti besai. Ku tama, ku tama endur nuan ti kudus, Engkau darah anak domba. Ku tama enggau ati suci, nyembah nuan ti besai kuasa. Kita semua madah. Aku nyembah nuan, ku sembah nuan, aku nyembah nuan. Yes, Lord. Ku sembah laban nama nuan, laban nama nuan ti kudus Tuhan. Yes, Lord. Kita semua madah ku tama. Ku tama endur nuan ti kudus, Engkau darah anak domba. Ku tama enggau ati suci, nyembah nuan. Akhirnya semua ngangkat ke nyawa kita. Eh. Kita nyembah Tuhan. Aku nyembah Tuhan. Ku sembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Ku sembah, kami nyembah Tuhan. Aku nyembah Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Laban nama Tuhan. Kami nyembah Tuhan. Laban nama nuan. Laban nama nuan dipu. Tuhan Laban nama nuan Laban nama nuan dipu. Yes Lord, You are holy. Laban nama nuan, Laban nama nuan. Hey! Nuan kudus Tuhan. Hey! Sembahlah Tuhan, sembah laban nama Tuhan, ti kudus, kudus Tuhan, laban nama Tuhan. Yes, Lord. Yes, Lord. Laban nama Tuhan, laban nama. Oh Tuhan, laban nama Tuhan ti kudus. Kami sembah. Arap kita nyembah Tuhan. Kita ngangkat ke suara kita nyembah Tuhan pagi itu. Sadadabalabasi. Urabarabasandalabalabasi. Haleluya. Oh Jesus. Ya Tuhan, nama Nuan ti kudus. Haleluya Jesus. Haleluya. Jesus, yes, Lord. Urabasandalabalabalabashi. Hallelujah, Jesus. Urabasandalabalabalabashi. Jesus. Hallelujah. Lagu remang mulia Nuan Nurun mega menua ke matu Nuan Siu kami Roh Kudus Tuhan Ngemenuh ke hatiku. Remang mulia Tuhan. Haleluya Jesus. Urabasandalabalamasi. Batu Tuhan, Siu kami Roh Kudus Tuhan Gemenuh ke hati. Gemenuh ke Kalau kita semua pada La keremang La keremang mulia Tuhan Nurun Penuh ke rumah suci Tuhan Siu kami Roh Kudus Tuhan Gemenuh Gemenuh ke hatiku. La keremang Remang mulia Tuhan La keremang Tuhan Oh turun ke menuh ke hati kami Tuhan Siu kami Roh Kudus Tuhan Gemenuh Gemenuh ke hatiku Penuh ke hatiku. Haleluya Jesus. Sandalabalabasi. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Urabashandalabalabalabashi. Haleluya Jesus. Awak ke pagi tu, awak ke mulia Tuhan, kita ngasai ke hadirat Tuhan. Kita ngasai ke kudusan Tuhan. Ida ba endur tu. Ida awak ke ba pagi tu. Awak ke kitai sekali agi kitai deka muji, kitai deka nyembah Tuhan. Awak ke mulia iya ngemenuh ke ati kitai pagi tu. Haleluya Jesus. Kitai belagu lagu tu baru. Jesus, haleluya Tuhan. Yes, Lord. Sanarabasi. La kere Haleluya Jesus. Ya Tuhan. Awak ke remang mulia nuan Tuhan. Gemenuh ke ati kami Tuhan Jesus. Awak ke remang mulia nuan Tuhan. Gemenuh ke rumah tuci nuan. Jesus. Awak ke pengiuh ke Tuhan Jesus. Roh Kudus nuan Tuhan. Haleluya Jesus. Hatiku. Awak ke remang. Haleluya. Keremang Mulia Tuhan. Nurun Menuju ke rumah tuci Tuhan. Siu kami kami Roh Kudus Tuhan Ngemenuh ke hatiku Ngemenuh ke hatiku Ngemenuh Ngemenuh ke hatiku. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Apai terima kasih Tuhan. Awak ke pagi itu Tuhan Jesus. Kami ngasai kemuliaan Nuan Tuhan Jesus. Kami ngasai ke remang Nuan Tuhan. Eda embun Nuan Tuhan. Gemenuah ke kami pagi itu Tuhan Jesus. Apai terima kasih ya Tuhan. Awak ke Roh Kudus Nuan Tuhan. Roh Kudus Nuan Tuhan. Ngemenuah ke penghidup kami. Eda Tuhan awak ke Tuhan Jesus bandul. Rumah tuci Nuan tu Tuhan Jesus pagi itu. Eda baati kami Tuhan Jesus. Tuhan awak ke Roh Kudus Nuan Tuhan. Eda Tuhan menuah ke penghidup kami Tuhan. Apai terima kasih ya. Awak ke semua mulia, semua basa ngi Tuhan siku aja. Beri mulia gagai Tuhan Jesus kita siku aja. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Haleluya. Bagi tu mega dalam kehadirat Tuhan kita dekat nyiap ke hati kita, kita dekat meri piring pemeri kita kena kita ngemulia ke nama Tuhan. Amen. Haleluya. Aram kita meri segala puji syukur ngagai Tuhan. Laban semua utai nya ari Tuhan. Amen. Haleluya. Come on. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kaulah yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu. Haleluya. Sekali lagi, segala puji syukur. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab kaulah yang layak dipuja. Kami mau bersorak. Kami mau bersorak, tinggikan namamu. Haleluya. Mari kita bersorak pagi ini. Woo. Soraklah, haleluya. Woo. Soraklah, haleluya. Haleluya. Come on CBC. Come on. Soraklah, haleluya. Woo. Soraklah, haleluya. Ha. Segala puji syukur. Come on. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Amin. Sebab kaulah yang layak dipuja. mau bersorak. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Ha. Are you ready guys? Come on. Soraklah. Come on pastor. Soraklah. Haleluya. Woo. Soraklah. Haleluya. Woo. Haleluya. Oh, oh, oh. Come on. Soraklah. Haleluya. Woo. Soraklah. Haleluya. Hale. Sekali lagi soraklah. Come on. Come on. Soraklah, haleluya. Woo. Soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, oh, oh. Sekali lagi. Soraklah, haleluya. Woo. Soraklah, haleluya. Haleluya, haleluya. Soraklah, haleluya. Oh, soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, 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 oh. Soraklah, haleluya. Oh, eh, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Hey! Yes, Lord. Haleluya. Jesus. Haleluya Tuhan. Apai terima kasih Tuhan. Dan segi amai Tuhan dalam nuan kami bisi pegaga. Dalam nuan kami boleh bersorak-sorai Tuhan. Laban kami nemu nuan Tuhan kami ti cukup ya badas. Eh pagi itu mega Tuhan Jesus kami ngasai ke berkat nuan. Lalu kami bersampi mega Tuhan Jesus nyerah ke Tuhan. Oh Tuhan Jesus semua pemeri tu jari nuan. Eh Tuhan Jesus nuan berkat ke setiap jari ti meri. Lalu nuan dekat berkat ke setiap ikut kami berlipat kali ganda. Eh Tuhan Jesus kena me Tuhan Jesus berkat kami Tuhan. Pemeri itu Tuhan Jesus awak de kena ngemesai ke Tuhan Jesus pengawak nuan. Idah perintah nuan, idah bak dunia tu Tuhan Jesus. Apai terima kasih segala puji, segala mulia semuanya diberi kami ngagai nuan siku aja. Terima kasih apai, terpuji me nama nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah bersampi. Amin. Haleluya. Jesus, terima kasih. Okey, terima kasih ngagai bala menyadi kita. Tu dah mai kita muji ngau nyembah Tuhan pagi tu. Pagi tu sebedau kita uh, dengar jaku Tuhan, aku dekat ngangau ke kita, ngangau ke namanya Children Church kita, kita dekat ngangau saya bersampi sidak sebedau aja. Selamat datang, selamat pagi sekali lagi gagai semua kita. Awak ke pagi tu kita sama-sama namanya kita sama-sama aja datai bandu tu kita dekat dinga ke jaku Tuhan kita pagi tu. Au. Lalu ngau tu aku ngangau ke bala anak-anak kita kita dekat bersampi ke sidak ya sebedau sidak ya ngagai Children Church tau ke sekolah minggu. Okey. Au semak kita giau. bala pandai, bala pengajar atau megak datai kita sama kita numpang jari kita ngau bala raban kita bukai kita sama-sama ngangkat ke jari kita gagai sidak ya tanda kita merkat ke sidak ya. Okey. Agi bisi bala anak kita belakang dia ada lagi. Okey. Okey, aram kita bersampi. Aku ngiring kita dalam sampi. Allah Ta'ala apai kami di surga Tuhan. Apai terima kasih Tuhan Jesus. Tu enya nembia nuan anak ti dipilih nuan Tuhan Jesus. Ejak jadi ke generasi pemangkin Tuhan Jesus pengawak nuan. Eh Tuhan kami bersampi nyerah ke setiap bala anak tu cari nuan apai Jesus. Terima kasih Tuhan Jesus. Nuan dak medak sidak ya gi mit tau ka gi biak. Tang Tuhan Jesus nuan bedak ati sidak ya ti rindu dekat datai belajar belemati ke Tuhan indah cakuk nuan Tuhan Jesus. Berkat ke Tuhan Jesus lebuh sidak ti gemburu bak children church Tuhan Jesus. Indah berkat ke setiap ikut sidak Tuhan Jesus. Apai sampai kami Tuhan beri sidak ya Tuhan penemu dalam Tuhan beri sidak Tuhan Jesus pengelandi Tuhan beri sidak pengerai indah megak Tuhan Jesus berkat ke setiap pelajar sidak Tuhan. Tuhan. Apai terima kasih kami enggau pagi tu Tuhan Jesus kami nganjung sida enggau sampi berkat lalu kami deka nyerah setiap iku sida jari nuan bala pengajar ti ngajar mega Tuhan Jesus nuan berkat ke setiap iku sida Tuhan Jesus setiap benih ti tabur nya deka idup lalu nya deka belipat ganda. Apai terima kasih mulia ke nama nuan puji ke nama nuan dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Okey. Okey, selamat pagi sekali lagi ke kita. Ya. Okey, enggau enda muai masa, pagi tu uh, aku ngelalu ke senior pastor kita ya deka mai jaku peransang, jaku ajar ngagai kita pagi tu. Uh, ngagai bala kitai enti nadai endur ba belakang din, ba depan ditu agi mayuh kusung au. Pagi tu nyangka uh, mayuh bala kitai ti pulai tauka nadai ditu au. Okey, enggau tu beri puji kitai ngagai Tuhan lalu beri uh, puji kitai ngagai senior pastor kitai. Haleluya. Tuhan kita badas. Padang urus pihak Tuhan kita badas. Amen. Lalu awak ke tiap ikut kita belak ngasai ke pemadas Tuhan pagi tu. Ya, pemanah Tuhan ti pemadu e besai. Pagi tu ku ngemai kita muka ngagai uh, John 1. Okey, kita dekat maca uh, leka jaku ba, ba, ba John 1. Uh, Ba ayat ke berapa? Ayat ke 43 terus ngagai ayat ke 51. Ya, ba John 1. Sebenarnya kita nyerah ketuk ngagai Tuhan. Au. Tuhan Jesus nuan Tuhan ti badas. Nuan Tuhan ti pemadu e badas. Nuan ba tengah-tengah kami, nuan ba tengah-tengah tiap ikut kami. Lebih agi nuan dalam ati kami Tuhan. Betakhta dalam ati kami. Oh Tuhan leka jaku nuan madah, kami dalam nuan, nuan dalam kami. Jesus naka mepemanah nuan. Lalu berkat jaku nuan pagi tu Tuhan, awak ke jaku nuan terus nyadi ke tengau lalau singkang pejalai kaki kami. Dalam nama Jesus kami bersampi. Amin, amin, amin. Ba ayat ke-43, hari siti, Jesus mutus ati mansang ke Galili. Ia betemu enggau Philip, lalu bejaku enggau iya, Aram enggau aku. Perati keleka jaku nya, aram enggau aku. Philip datai ari Betsaida, nengeri ti endur Andrew seduai Peter diau. Philip betemu enggau Nathanael lalu bejaku enggau iya, Kami udah betemu, atauka kami udah tetemu ke iya ti ku Moses dalam bup Adat. Iya ti udah dikenang sida nabi mega, iya nya Jesus anak Josep ari Nasaret. Ayat 46. Ku Nathanael nanya iya, Kati tau utai ti badas datai ari Nasaret? Kati tau utai ti badas datai ari Nasaret? Disaup Philip, Aram meda. Philip tu bakih ti badas. Padang urus pia, Philip tu bakih ti badas. Ya. Nama nama peda kita dia Aram ko iya madah. Aram tua meda. Ya, siku nya nentuka laban sebut iya madah nama ti ti badas ari Nasaret. Aram mah. Aram tua meda ko iya. Okay. Lebuh Jesus meda Nathanael datai mansang ngagai iya, ku iya bejaku ngenang ke Nathanael. Iya udah nemu Nathanael. Inah Nathanael ti kakang ati tadi pun iya nemu ga. Nah ya, tang nama ku Jesus. Tu orang Israel ti bendar, nadai bisi akal ti jai ba iya. Wow. Perati ke tu. Jesus Allah Taala, anak Allah Taala, Jesus Allah Taala madah ngagai Nathaniel. Sebedau nya Nathaniel enda nemu. Lalu ngenang sapa Nathaniel? Ya, Nathaniel orang ti nadai bisi kala ngereja utai ke jai. Leka jaku dia, nadai bisi akal ti jai ba iya. Reti nya Nathaniel tu orang ti manah. Ya, tang iya bedau ngelala Tuhan. Pemanah enda ulih. Meri utai ti diguna pengidup iya. Ayat ke 48. Ku Nathaniel nanya iya, Kati ko nuan nemu pasal aku? Disaut Jesus, Aku bisi meda nuan di baruh kayu ara. Apin Philip ngangauka nuan. Aku nang udah meda nuan. Jesus nang udah meda kitai. Amin. Jesus nang udah nemu kitai. Ayat 49. Ko Nathaniel nyaut iya, Pengajar, nuan tu Anak Allah Taala. Nuan Raja bansa Israel. Isi peratika pengidup Nathaniel. Sebedau nya, iya nyebut bisi utai ti badas ari Nazaret. Ya. Bisi utai ti badas deka datai ari nya. Iya anak Arab. Udah nya, peransang bakih tua, bakih iya, Philip, aram mah, aram mah. Tang lebuh iya betemu enggau Jesus. Neza, uh, be, lebu, uh, siapa nama iya tadi? Nathaniel. Nathaniel ti enda arap, diatu Nathaniel tebuka ati tepeda ke sapa Jesus. Sapa Jesus ba iya? Anak Allah Taala. Aku nyu tingat ke sebedau ngurai ke nya, nu tingat ke leka jaku Tuhan Jesus ngagai murid iya. Murid iya madah ngagai orang mayuh, sapa aku tu? Oh dia sida oh ya sida iya nyaut, oh nuan tu tu uh, nabi nya, nabi nya. Okey, tang ba kita dah. Sapa aku tu dah? Ba kita, sapa aku tu dah? Nama saut Peter? Nuan tu anak Allah Taala. Lalu nama padah Jesus? Ukai mensia ti madah ke tu ngagai nuan. Tang sapa? Apai. Ba ti bantu mega. Ya. Ukai mensia ti madah ke nya ngagai Nathaniel. Tang Roh Allah Taala ti bejaku enggau ati iya ti ngasuh ati iya tepeda ke sapa Jesus. Amin. So kunci ditu lagi kita meda siti-siti power of encounter. Chara kitai lebuh kitai betemu enggau Tuhan. Ya. So, ba ayat ke ba ayat ke berapa? 49. Ya, 49. Ku Nathaniel nyaut iya, Pengajar nuan tu Anak Allah Taala, nuan Raja bansa Israel. Ku Jesus, Kati nuan arap laban aku madahka diri udah meda nuan di baruh pun kayu ara? Nuan deka meda mayuh agi utai ti besai, lebih besai agi. Wow. Ketegal encounter enggau Jesus, Jesus madah ngagai iya, iya ngelala Tuhan Jesus, Anak Allah Taala, nuan deka meda utai ti besai agi. Reti leka jaku besai, iya nya utai ti bedau kala Bedau kala dipeda iya, diasaika iya, disepi iya. Deka diasai, deka dipeda lalu deka ditemu iya. Amin. Terus, okay, ayat ke-51. Lalu ku iya bejaku enggau sida, Aku nusui ke kita utai ti amat, kita deka meda serega tebuka, lalu sida melikat Allah Taala deka niki ke atas enggau nurun ke baruh ngagai Anak Mensia. Tema pagi tu bejaku ke pasal langit tebuka. Heaven open. Lebuh langit tebuka ngagai pengidup kitai, serega tebuka ngagai pengidup kitai, nama mesej nya ngagai kitai dah? Reti leka jaku langit tebuka, serega tebuka, reti nya nadai utai ulih nagang pada orang sepiak, nadai utai ulih nagang pemanah Allah Taala ngelawa pengidup nuan. Pamanah Allah Taala datai ngagai pengidup nuan. Nadai utai ulih nagang. Nadai. Allah Taala description iya ditu melikat Tuhan ke atas ke baruh. Bejalai ke atas ke baruh. Minggu berapa minggu ti uh, ba minggu ni kemari Pastor Philip bejaku pasal uh, ladder Jacob tauka tangga Jacob. Allah Taala ya lebuh Jacob gali ba endur siti ya di kumai Bethel Allah ya ya meda Allah Taala melikat Tuhan niki ke atas ke baruh ke atas ke baruh. Ba ti bantu Jesus madah. Ya. Heaven open. Serga terbuka. Lalu dia Tuhan datai ngelawa kitai ke atas ke baruh. Diau ngau kitai. Diau ngau sapa? Ngau kitai. Pasal ini mega bisa nyebut ba minggu siti ni kemari bejaku pasal Jesus gembala ti badas. Gembala ti badas nyerah ke pengidup. Pengidup ia lebuh serigala datai, artinya penusah datai. Jesus nyerah ke pengidup ia ke kitai. Tang nama agi leka jaku Jesus bejaku pasal ia gembala ti badas ba John 10. Ia madah domba aku ninga suara aku. Amin. Domba ia artinya orang ti arap ke ia. Eklesia Allah Ta'ala. Kita itu dah ngaku ngau mulut arap dalam hati. Jesusnya amat anak Allah Ta'ala. Lalu ia diau dalam kita, kita dalam dia, dalam ia. Kita ti diau dalam ia ninga suara jaku ia. Ni suara leka jaku ia. Ba John bab ti ke-1 tu. Jesus nyadi jaku. Jaku ngau kita. Amin. Lalu lebuh kita maca leka jaku ia tu. Kita ninga suara Jesus Kristus. Bisa orang ninga aku? Kita ninga nama suara Jesus Kristus. Berjakuk ke pasal serga terbuka. Langit terbuka. Nama artinya aku kak nebuk nyebut nanduk ngaku tadi. Tuhan ngelawak kita, Tuhan ngau kita, Tuhan diau ngau kita, Tuhan bisa dito. Amin. Leka jaku, Tuhan bisa dito. Lebuh Tuhan bisa dito. You expect big thing happen. Nuan dekat nemu utai ti besar nyadi. Amin. Labannya semaya jaku Tuhan. Lebuh kita nemu Tuhan bisik ngau kita. Kita expect utai ti besar, utai ti luar biasa, utai ti nak ulih dikerja kita, Tuhan ulih ngerjanya ba kita. Amin. Yes. Runiang kita mensia mayuh limit, mayuh limitation, mayuh kekurangan, mayuh sekat. Nyak kebuah jakuk Tuhan madah jalai aku ngelui agi. Runiang aku ngelui agi. Inah besai agi jakuk Tuhan madah. Erti jakuknya Allah Ta'ala ngelui agi ari utai ti ulih diperagam kita mensia tu. Allah Ta'ala ianya Allah Ta'ala. Ia ti pengagak serga ngau dunia. Ia ti jadi ke sumber, jadi ke pun penatai semua utai. Allah Ta'ala ia ke dikarap ke ia ke dikarap ke tiap-tiap ikut kita. Abraham, Isaac, ngau Jacob. Amin. Nyak mah Allah Ta'ala kita. Tan nama utai patut dikerja kita. Kita belajar Ari Philip. Puan nombor 1. Ia ke patut ditemu kita. Tuhan ngangau pada ngurus pihak. Tuhan ngangau. Dingau tu. Tuhan ngangau ke semua mua tiap ikut kita. Amin. Bisa dengar aku? Lekas ikut dia. Tuhan ngangau. Dini kita nemu ubah baris ke-43. Ba baris 43, ari siti Jesus mutuska runding deka mupuk ngagai Galili, iya tetemu tetemuka Philip lalu bejaku ngagai iya, Titihka aku. Leka jaku dia, titihka aku. Tu ba translation baru. Okay? Leka jaku dia, titihka aku. Sebut leka jaku, titihka aku. Tuhan ngangau. Padah tu, Tuhan ngangau ka aku. Ingat lagi, Tuhan ngangau ka aku. You see, Tuhan nemu nama tiap-tiap iku kitai. Iya ngangau ke kitai datai ngagai Iya. Iya ngangau ke kitai datai ngagai pemadas Iya. Iya ngangau ke kitai ngambi ke kitai ngasai ke kerenut Iya. Nemu jaku kerenut? Ya, kerenut Iya. Likun dalam Iya. Kitai chukup likun di dalam Tuhan. Tuhan ngangau ke kitai. Timbal leka jaku titih iya nya nama? Enggai. Enggai. Enggai nitih. Nama jaku menyadi enggai nitih? Enggai ninga. Manchal. Temil. Nama agi? Mayuh menyadi orang nya. Ya, tulai. Ha menyadi ya menya. Okey, padah ngurus pia. Anang nyadi Kristian manchal. Padah ngurus pia. Anang nyadi Kristian manchal. Ya, kitai Kitai mesti nyadi iya ti manah, iya ti deka ninga, iya ti deka ngasi, iya ti deka ngereja. Tu mah menyadi kitai Philip nama pengawa iya. Jesus madah, Titihka aku. Iya enda beketu iya, Titihka aku. Au Tuhan, lalu bejalai kediri. Iya enda bejalai kediri. Padah ngurus pia, aku enda bejalai kediri. Nama pengawa iya? Nama pengawa Philip? Iya enda bejalai kediri tang nama pengawa iya pulin nombor dua. Iya ngemai Nathaniel. Iya ngemai Nathaniel. Eh, menyadi dalam Tuhan, dinga utai tu. Tuhan ngangau ke kitai, nombor dua kitai anang bejalai kediri, mesti ngemai bakih. Amen. Mesti ngemai tawing. Mesti ngemai kaban. Amen. Taja nah kaban iya tu Nathaniel tu bedau tetemu ke Tuhan Jesus. Bedau tepeda ke Tuhan Jesus. Ya, bedau bisi encounter enggau Tuhan Jesus. Tang iya bakih Philips. Bakih ti manah. Sebut bakih ti manah. Bakih ti ibuh ke pangan diri. Amin. Bakih ti manah deka meda bakih iya nya ngasaika pemanah ti diasaika iya. Bas, bakih ti manah. Dinga, dinga manah-manah tu. Bakih ti manah berani korek nuan, berani ngemetulka nuan, berani madahka utai ti enda betul ba nuan. Nya bakih ti manah, bakih ti ibuh. Amin. Bakih. Kitai nguna bakih. Padah enggau sepiak, aku nguna bakih. Reti nyengkaum semua mua kita ditu nyengkaum pastor nguna bakih. Amat enda? Ulih kitai idup kediri? Susah. Tusah. Munyi ku jaku sema orang, no man is an island. Ya, nadai nadai siku kita baka pulau kediri diri. Nemu nama jaku orang enti orang nya kediri diri, nama jaku nya? Tak dungun dungun nama penyakit bakih nya neh. Nya nu silu ilu ya amat nah. Pama kediri tadi kan? Amat nak? Ya, erti nya iya bisi penanggul. Iya bisi masalah. Tiap iku kitai nguna bakih. Tiap iku kitai nguna kaban. Tiap iku kitai baka Philip, iya ibuh ke pangan iya. Lalu leka jaku 54, 40, 45 dia madah, Philip betemu enggau Nathaniel. Lalu madah ngagai iya, Kami udah tetemuka orang siku ke dikenang Moses, Moses ba bup Adat, enggau ditulis sida nabi, Jesus anak ari Nasaret, anak Josep ari Nasaret. Philip mai Nathaniel betemu enggau Jesus. Iya madahka utai ti ditemu iya. Kitai ti pangan mega madah ke utai ti manah. Amin. Amin. Kitai ti pangan mega madah ke utai ti manah. Bisa udah ninga aku? Ngagai sapa? Ngagai pangan kitai. You see, Philip udah tepeda ke Jesus, ninga pasal Jesus di tusui oleh sida Moses, oleh Moses. Lalu pemanah atau ke pengamat tu dipadah ke iya ngagai Nathaniel. Tu message kitai pagi tu. Tiap iku kitai bisi pangan. Betul enda? Tiap iku kitai ditu bisi bakih. Bekeni ke kitai enggau bakih kitai? Nuan udah nemu pengamat? Nuan udah udah ninga cerita pasal Jesus? Message pasal Jesus? Indah ngasai ke pemanah Jesus. Tang bekeni ke kitai? Ya, tu kisah benar. Udah aku nusui tu suba. Okay, tang tu diberi aku biching mimit. Okay. Tang tu kisah benar. Sekali bakih tu, okay, bakih tu ba menua Sarawak semua dua. Tang iya ditransfer ke orang ba ba menua siti lalu pulai ke Kuching. Ditu, tang bakih tu nemu Tuhan. Ba Kuching ditu, iya bisi bakih rapat sama kolik iya, sama kolik iya. Baka orang ke rumpas, maya nya seduai iya sama bujang, ngena motosikal ba depan hospital GH. Okey, tu chun-chun ba nama nya ba uh, tangga atasnya. Okey, jajantasnya. Dia motosikal ti debai seduai iya, pum. Lalu seduai iya dua-dua bela mati. Now, cerita ka disebut aku iya nya tu. Iya ti nemu Tuhan terus datai ngagai serega. Nya semaya Tuhan kan? Tang iya ti enda nemu Tuhan. Aku nanya kita, dini nu iya? Semua nyaut, dini nu iya? Ya. Nya jaku Tuhan kan? Lalu ha, ditu aku ngambi iya ti nya, tang tu leka jaku Tuhan. Iya ke diambi aku ari Abraham enggau Lazarus. Nama utai ti nyadi? Bakih siku tu terus datai ngagai ngagai serega lalu dalam enggau orang enggau pengerami ti badas ba serega. Tang bakih siku tu dah kini kia tadi. Nama utai diasai kia? Pemedis. Baka orang kaya, okay, merening ngagai Lazarus. Lazarus dini diatu? Ba pengerami di serega. Nama utai ti nyadi? Iya meda, wow. Ada ke nyebut wow? Enda. Nama kebuah nuan enda madah ngagai aku utai ti badas? Jalai. Iya ngasaika pemedis ba neraka. Amat enda? Iya ngasaika nama? Pemedis. Empa api. Tu kisah bendar leka jaku Tuhan. Amat enda? Lazarus cerita Lazarus enggau orang kaya mati serentak. Ya, mati serentak. Nama leka jaku orang kaya? Apai Abraham beri aku ai setitik dikenyadi ke iya ngambi ke muai pengawas iya. Enda iya? Tang padah apai Abraham, ba dunya bisi orang bisi orang ti mai berita manah. Kan? Ya, lalu iya agi ingat, tang aku bisi menyadi. Tiga iku menyadi ti kaya. Kan iya orang kaya, pasti menyadi iya kaya lah. Enda ya? Amat enda? Iya agi ingat ke menyadi iya. Lalu ngasuh Lazarus angkat idup baru. Tang nama ku apai Abraham? Sebut aku tadi kan? Ba dunya bisi orang madah ke pasal pengelepas tu. Enti Lazarus angkat idup baru, madah ngagai iya, enti ati iya enda tepeda, ati agi keras, agi keras mih ada. Baka um, Domingos ke datai, mati idup baru, ya, mayuh orang datai. Tang nya pengalaman Domingos. Lebuh kita ninga iya, tekalam nya aja. Ya, betul. Tekalam nya aja. Udah nya nama penyadi kitai. Nyangka nyu enggau orang ke dunya baru kini. Tu leka jaku ditu. Kawan ti badas ngemai. Sebut leka jaku ngemai. Ya, ngemai orang nya. Isi puin nombor tiga Nathaniel nak tepeda ke pemendal nang amat. Orang ti debai kita nya nyangka bedau tepeda ke pemendal. Bakih tu tadi nya aku nak nemu. Ada ke udah meda madah kini. Ya, tang sepakih iya nya bedau meda pemendar laban ko jaku sida iya, iya bedau nyadi Kristian. Nya alai lebuh ngubul ke iya ngena chara lama. Tu leka jaku ditu ba 46, Nathaniel lalu bejaku enggau Philip, Kati utai ti badas ulih datai ari Nazaret? Tang leka jaku leka aku rindu ke Philip tu. Lalu Philip nyaut iya, Aram meh tua. Reti siku nya tadi nentuka. Kala kitai ngemai bakih nentuka bisi? Bisi enda ya? Si Nathaniel tu enda entuka. Lalu nya madah, aram tua ngagai urikin. Ini yang bisi seminar din. Ya. Bakih tu bisi te badas te datai ari Nazaret. Bisi te badas te datai ari nyangka nemu siku nya kini bejaku kala bekala nemu meda latar belakang siku nya kini. Kan? Ya. Nah, menyadi dalam Tuhan, nama ti kena pelajar kita ditu? Liat ati ngau bakih nuan. Padang urus pia, liat ati. Kita mesti liat ati. Anang ketegal bakih nuan, eh, nentuka aku. Aram mawai aram pia. Amin. Nama kebuah kitai nyebut aram reti nya laban kitai tu udah nemu pemendar. Lalu kitai deka meda bakih kitai tu nerima keselamatan baka ke diterima kitai. Ka kitai ngawakka enti orang nya menyadi kitai, indai kitai, apai kitai kini, ya, kawan karib kitai kini kan? Ka kitai ngawakka iya dinga utai tu. Malam tidak bebau. Kan? Bila masa utai ulih ulih nimpa kitai, tang utai ka ditemu kitai ba saat kitai datai ba garis nya, kitai nemu Tuhan kitai datai ngagai iya. Amin. So, pulai ngagai tu tadi. Aku suka amat enggau Philip. Philip enda tendul ati. Ya, taja bakih iya nya nentuka. Okey, udah nya nama nama padah uh, Philip. Okay. Aram mah. Aram mah tua meda. Menyadi, lebuh Philip nyebut Aram, Nathaniel enggau iya, nama utai ke disepik oleh Nathaniel? Ya. Nama utai ke diasai oleh Nathaniel? Ah, tu punchline ya. Ba ayat ke-47. Ya, ba ayat ke-47. Lebuh Jesus meda Natanel mansang ngagai iya, iya lalu bejaku pasal Natanel. Iya ukai bejaku ngagai Natanel. Iya bejaku ngagai orang nya reti leka jaku pasal Natanel. Betul? Ya, iya enda bejaku direct ngagai Natanel. Iya bejaku ngagai orang pasal Natanel. Reti nya iya meda Natanel baru ka datai. Ya, nama padah iya? Tu baru orang ke uh, baru orang Israel ke benal ke nadai nemu ngelakal. Taja dinga tu. Dinga. Nathaniel enti iya dikira nilai dunya iya orang ti badas. Betul enda? Iya nadai kala ngelakal. Iya nadai kala ngenusahka orang. Iya nadai kala ngereja penyalah. Iya ba nilai dunia orang ti badas. Endang amat, orang ti badas. Tang pemadas kitai mensia enda ulih nyelamatka kitai. Amin. Padah ngurus pia, enda ulih nyelamatka kitai. Iya tulih nyelamatka kitai semina sapa? Semina Jesus. Pemadas madas kitai mensia jaku Tuhan madah ba Isaiah, pemadas madas kitai mensia baka gari utai. Nya mah nilai pemadas kitai mensia. Baka gari utai. Reti nya Enda ulih nyadika pasport nuan tama ngagai serega. Amat enda? Laban pasport kitai semina nengah Jesus Kristus ti nyebut, Aku mah jalai, aku mah pemendar, aku mah pengidup. Menyadi dalam Tuhan, dinga tu. Ba puyan 47 tu chukup balat badas. Laban nya ngingatka kitai enggau bakih kitai. Ya. Tang dinga ga Allah Taala nemu semua utai. Padang lu sepiak, Allah Taala nemu semua utai. Allah Taala nemu semua pengawa kitai. Nya kebuah Allah Taala tu Jesus ber, nerang ke sapa Nathaniel. Munyi ke ku tadi ba nilai dunya iya badas. Tang enda chukup. Ba ayat ke-48, ya, ba ayat ke-48, Tuhan nemu kitai dulu. Leka jaku 48, Nathaniel lalu nanya iya, Baka ni ko nuan ngelala aku? Disaut Jesus, Aku endang udah meda nuan di baruh kayu ara nya tadi. Sebedau Philip ngangauka nuan. Wow. Sebedau Philip ngemai Nathaniel, Tuhan nang udah nemu iya. Tuhan nang udah nemu tiap-tiap iku kitai pada orang sepiak. Tuhan nemu aku. Nama nuan Tuhan udah nemu. Inah nama tundi nuan mega orang nemu. Tuhan nemu. Amat enda? Sapa nama tundi nuan? Ani buah sebut lah. Okay. Ya. Aku selalu kelia tundi orang laban aya apai aku ke apai uh, menyadi apai aku, menyadi indai aku nya. Madah siku siku uh, nama ya Jenau, okey, madah ya. Apu tu tajau aku. Oh, manah mai tajau aku. Du nyadi tajau. Nama penyadi nu lekat nu tundi orang. Nah ya. Ya. So, nu nyadi tunai orang. Ah, awan udah nemu nya ada tunai am nya lagi dah. Ya. Nya awan. so, ni itu menjaku Tuhan nemu semua kita inah jaku Tuhan madah. Inah pala kita buak kita mega Tuhan nemu. Bayak kenya pirang, bayak kenya chelum. Bayak kenya kurang, bayak kenya bisi. Tuhan udah nemu tiap iku kitai. Amat nak? So, nama arti jaku nya? Kitai enda ulih di ke lalu enda ulih be ya, enda ulih belalai. Enda ulih dikelalai. Dalam Tuhan semua yang nemu kitai. Reti leka jaku nya, ba Tuhan pengidup kitai didedah. Pengelemi enggau pengering nuan. Nya kebuah datai ngagai iya laban tiap iku kitai bisi pengelemi. Bisi orang meda ya munyi ko leka jaku Pastor Sam semalam. Okey, sapa kitai ti sempurna? Enti kitai sempurna bejalai atas ai mah. Kan? Betul enda? Kitai nadai so nya kebuah kitai nguna Jesus. Tiap iku kitai bisi sejarah. Ya, sejarah mayuh agi kena manah. Nya kitai nguna Jesus. Amin. Padang lu aku nguna Jesus. Tiap iku kitai nguna Jesus. Inah diatu kitai mega struggle ba pengidup kitai. Nya kitai nguna Jesus. Amin. Sebut aku nguna Jesus. Now, lebuh kitai nemu kitai nguna Jesus, Jesus ngelala kitai, ba ayat ke-49, Tuhan meri penerang, meri penerang lebuh kitai datai ngagai Tuhan Jesus. Padang urus pia, meri penerang. Nama reti jaku meri penerang? Dulu suba kitai bedau tentu nemu, tang diatu lebuh kitai betemu enggau Tuhan Jesus, kitai enda udah nemu. Dulu suba kitai bedau tepeda, tang lebuh kitai udah betemu enggau Tuhan Jesus, diatu kitai tepeda ke iya. Amin. No, leka jaku ditu madah. Ayat ke-49, Nathaniel lalu nyaut iya, Pengajar, nuan amat anak Allah Taala. Nuan tu mah Raja orang Israel. Menyadi dalam Tuhan, this is the real the punchline. Leka jaku dia madah, ba saat lebuh Nathaniel betemu enggau Tuhan Jesus, bisi encounter enggau Tuhan. Lalu Tuhan madah ke pasal pendiau iya, sapa iya. Diatu, iya tepeda ke Jesus, Anak Allah Taala. Satu pagi, Awen spend time enggau Tuhan. Nama utai ti nyadi? Lebuh iya bisi encounter enggau Tuhan, Tuhan ngingatka iya Roh Kudus pangan nuan. Ngelama tu nyangka pengidup bekenya aja kini, bedau encounter iya. Hanya Kristian biasa. Okay. Hanya Kristian biasa. Bedau nyenggala ngasai ke lebuh kita melaya asai mega asai ke puang mega. Ya, asai ke kusuang mega. Tang sepaginya lebuh awan berkongsi dengan aku ba kedai kopi. Mayuh-mayuh orang ba kedai kopi awan nyabak. Tu kesaksian amat. Bendar. Nama kebuah dah? Nya terkumbai aku overflow. Ya. Pengasih Allah Taala. Urapan ari Tuhan. Ai pengidup ari Tuhan. Nya ti ngasuh iya overflow. Menyadi dalam Tuhan lebuh nuan, nuan bisi encounter enggau Tuhan. Enda nyalah-nyalah baka nya. Kini-kini nuan bejalai, nadai utai ulih nagang nuan. Nadai pemalu ulih nagang nuan. Amen. Nadai kekurangan nuan ulih nagang nuan. Madahka pasal pemanah Tuhan. Bisi orang ninga aku? Now, Nathaniel. Nathaniel. Madah, Tuhan, nuan Anak Allah Taala. Pulai ngagai jaku tadi, Jesus nanya murid iya, Sapa nuan? Sapa aku ba nuan? Peter nyebut, Nuan Anak Allah Taala. Mensia enda madah ke tu ngagai nuan. Tang Jesus, tang Tuhan, Roh Kudus Tuhan madah ke tu ngagai nuan. Nama mesej pagi tu? Mesej pagi tu awak ke kitai aus datai ngagai Tuhan. Awakka kunchi iya awakka kitai encounter enggau Tuhan. Baik bakih nuan. Demalam message demalam ingat aku paraphrase tu Tuhan Jesus benung ba bukit besampi. Bala murid iya ba danau benung betempuh enggau gelumbang. Betempuh enggau gelumbang. Ya, dinga enda nyalah-nyalah beketu. Enda nyalah-nyalah beketu. Okey, manah enda ilustrasi kena iya. Hari Minggu pastor bejaku pasal Tuhan badas, Tuhan badas enggau kitai, iya meri berekat ngagai kitai. Hari Satu betemu enggau bos, dia bos nganu nuan. Ya. Hari Satu dia mayuh macam utai ke betempuh enggau nuan dah. Ni utai ke badas dah padah pastor nya dah. Nama kebuah aku ngasai ke pedis amai tu ga. Exam aku tu pedis amai ga degaga aku ga. Kala ngaga exam pedis kan? Ya. Tuhan ni nuan. Ilustrasi ya berkata badas na ka na aku uh, nirunya. Sikoknya pedis tunjuk. Tunjuk, pedis tunjuknya, pedis tunjuk. Lalu dia ya ngenyak ke tubuh ya madah ke pastor aku pedis meh tubuh aku, semua tubuh aku pedis magang. Bekeni kena nemu utai pedis da. Aku ngenyak ke iya, nyak pala iya pedis, nyak pendiang iya pedis, nyak nan mu bisi nyebut pendiang kini. Nyak ke perut, nyak ke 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 patung, pedis magang ku iya. Ndai ciak-ciak jari iya tunjuk iya nyak ke pedis. Ya, awan madah patah ku iya. Okey, pedis. Lalu pedis ba tunjuk ngasuh semua tubuh pedis magang. Ya, amat enda? Pedis magang. So nama message ditu dah? Message kitai awak ke kitai ngemetul ke pengidup mesti bisi encounter enggau Tuhan Jesus. Jesus nyadi kepun semua utai ke diguna kitai. Amin. Amin. Aram kitai berdiri. Lebuh maya kitai bediri tu, dinga, udah, udah Nathaniel nemu sapa Tuhan. Tuhan enda ngetu dia. Tuhan enda ngetu dia. Udah Nathaniel betemu enggau Tuhan, Jesus. Jesus enda ngetu dia. Nama padah Jesus? Nathaniel, utai ti besai agi deka ditemu nuan. Utai ti besai agi deka diasai ke nuan. Menyadi dalam Tuhan, utai ti besai agi deka ditemu nuan. Amin. Bisi orang ninga aku? Utai ti besai agi deka diasai ke ulih nuan. Dutul madah ari sejuta, ari seribu orang enda ulih digerai. Utai ti besai iya ulih digerai. Kunsi pasal Sam semalam, iya uh, anak iya bisi scholarship tang ketegal bah. Scholarship nya dianyut ke ulih bah. Universiti sida iya empuh bah. Lalu ti ngujung ke semua orang ti nerima scholarship di batak magang. Tang Tuhan muka pintu ngagai iya, ngagai universiti ti enda lebih agi diberi ngagai iya. Tu pulai ngagai kitai. Nama padah Tuhan dia? Utai ti besai agi deka ditemu nuan. Nama kebuah utai ti besai agi? Ba ayat ke-51 laban serega tebuka. Diatu serega tebuka. Sebedau nya, ba ba pengidup Nathaniel iya bedau tepeda, iya bedau nemu, iya bedau ngasaika serega tebuka ngagai pengidup iya. Nya kebuah iya nyebut, bisi utai badas ba Nazareth. Tang lebuh iya encounter enggau Tuhan, iya meda utai ti besai. Lalu serega tebuka ngagai iya. Lebuh serega tebuka ngagai pengidup nuan madik, Nama utai udah nagang berkat datai ngagai nuan? Nama utai udah nagang utai ti badas datai ngagai nuan? Berkat ditu ukai semina duit ringgit. Ngeluie, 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 ngeluie agi ari nya. Nathaniel dikumbai orang ti badas, describe oleh Jesus. Tang Nathaniel nguna utai ti lebih badas ari nya. Iya nya betemu enggau Jesus. Menyadi pengidup kitai nguna encounter enggau Jesus. Awak ke pagi tu Awak ke pagi tu aku enda nemu nama gelumbang ti ditempuh nuan. Nama gelumbang ti ditempuh kitai. Demalam aku rindu. Jesus, lebuh Tuhan Jesus, Jesus meda semua utai. Lalu meda keadaan murid iya ditempuh oleh gelumbang. Jesus bejalai. Lebuh Jesus bejalai ngagai danau, anggapan murid iya nya mega salah ngumbai Jesus nya antu. Tang ma Peter manah mai ga. Ya, cerita ba cerita siti. Enti nuan nya amat Jesus asuh aku bejalai atas ai. Peter berani nyingkang. Peter, Peter berani nyingkang atas ai. Kita berani nyingkang ari perau keselesaan kita. Nyingkang ngagai sungai, ngagai ai. Tang lebuh kita nyingkang ngau iman, baka Nathaniel, mukjizat nyadi. Mukjizat nyadi ba pengidup nuan. Tu, taun tu, iya nya taun miracle. Taun mukjizat. Tuhan ngelawa pengidup kitai. Tuhan ngelawa pengidup kitai. Amin. Tuhan nama ngelawa. Wow. Iya ngelawa pengidup kitai. Baka experience pengalaman ti rasai kulit awan pagi hari. Sampai aku kitai ngasai ke pengalamannya. Ianya Tuhan madah Roh Kudus pangan nuan. Roh Kudus muka mata hati kitai nemu sapa Jesus ba pengidup kitai. Datai ngagai iya. Datai ngagai Tuhan. Datai ngagai Jesus. Haleluya. Haleluya. Kau telah memilihku sebelum dunia dibentuk betapa aku bersyukur padamu ya Tuhan Allahku. Kau telah Kau telah memanggilku sebagai alat kerajaanmu betapa aku bersyukur padamu atas perbuatanmu. Jadikan Jadikan aku bait sucimu yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Kau telah Kau telah memilihku sebelum dunia dibentuk betapa aku bersyukur padamu ya Tuhan Allahku. Jadikan aku Jadikan aku bait suci Yang kudus dan yang tiada bercela Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan. Mari kita katakan, jadikan aku. Jadikan aku bait sucimu Yang kudus dan yang tiada bercela. Jadikan aku mesbah doamu bagi keselamatan bangsaku. Lebuh kita dalam hadirat Tuhan. Lalu kita nyebut, Pastor, pagi itu, aku deka ngasai ke Jesus secara pribadi. Aku ngai ngamai penghidup tu asai ke puang Tuhan. Aku ngai ngasuh penghidup tu asai ke kusuang. Aku deka. Aku deka. Dipenuh. Overflow. Enti nuan ngasai ke diri empu. Nyebut Tuhan aku deka. Minta diteguk oleh nuan pagi tu. Awak ke aku ngasai ke minyak ti baru. Dipenuh ke ngau penuh. Aku ngai ngemai penghidup tu semina setengah puan. Tang aku deka ngasai ke ngau penuh. Aku ngasai kita ngasuh kita datai ke mua. Kita besampi begulai dengan aku. Aku menggak nyerah ke penghidup dan ngagai Tuhan pagi tu. Haleluya. Datai ke mua. Haleluya. Awak ke Tuhan neguk penghidup kita. Thank you Lord. Haleluya. Amin, amin, amin. Bisi lagi bala bukai. Ti nyebut Tuhan aku nguna teguk nuan pagi tu. Aku nguna teguk nuan Tuhan. Roh Kudus. You are my friend. Roh Kudus nuan bagi aku. Awak ke my cup. My cup overflow. Awak ke awak ke penghidup aku untuk penuh. Haleluya. Awak ke penghidup aku penuh Tuhan. Let my cup overflow, Lord. Let my life overflow. Haleluya. This is my life. Tu penghidup aku Tuhan. When I serve you, I don't want to serve half empty. I want to serve you with overflow. Awak kalau kita melayar, kita jangan melayar setengah kusung. Laban lebuh kita kusung. Kita senang puas, putus asa. Tang awak ke overflow. Awak ke cup kita, penghidup kita overflow. Tuhan Jesus, Nuan medak hati anak Nuan. Nuan medak penghidup anak Nuan pagi itu. Tiap ikut anak Nuan itu bak mua tu Tuhan. Inah ngau bala sebab diri Tuhan. Engkau makumpu Tuhan. Tok sampai kami pagi itu Tuhan. Awak ke tiap maya, tiap masa kami encounter ngau Nuan. Oh kami ngasai ke penghidup kami dia penuh oleh Nuan Tuhan. Oh yes, nyak mah pengingin hati kami, nyak mah pengingin penghidup kami Tuhan. Ya nyak penghidup kami tu. Diirik ngau benua Nuan. Oh hallelujah. Fill me Lord, fill all of us here. Penuh ke kami Tuhan. Bahkan Nuan tinggal menuah ke Nathaniel. Nathaniel, Nathaniel nyebut. Nuan Anak Allah Taala. Lalu dia iya nyebut, Jesus nyebut utai ti besai deka nyadi teka utai besai ka dipeda nuan. Bepuan ari diatu Tuhan kami deka meda utai ti besai diayanka nuan ngagai pengidup kami. Utai ti besai serega tebuka. Oh serega tebuka. Come Lord come. Fill us, fill us. Come Lord right now. Oh hallelujah. Fill us. Holy Spirit, you are our friend. Hallelujah. Yes, Thank you Lord. Datai Roh Kudus. Datai Roh Kudus. Satu hal yang rindu bersekutu denganmu. Amen Lord, amen. Bawa ku lebih lagi tinggal di dalammu. Amen. Nikmati hadiratmu, jamahlah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah hidupku. Amen. Lord, come Lord. Yes, Lord. Datang Roh Kudus. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Come Jesus. Dengan minyak yang baru, urapiku Hidup kami Jesus. mengalir penuhiku, Oh, hidup kami mengalir Tuhan. pulihkanku. Tekuk kami. Kuasamu bebaskan hidupku. Datang Roh Kudus. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Amen. Dengan minyak yang baru, urapiku. Oh yes. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Satu hal, satu hal ku rindu, bersekutu denganmu. Bawa ku lebih lagi tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamahlah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah satu yang ku rindu, satu yang ku rindu, bersekutu denganmu. Bawa ku lebih lagi tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamahlah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah hidupku. Satu hal, satu yang ku rindu, bersekutu. Mari jemaat kita naikkan suara kita. Bawa ku lebih lagi tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamahlah seluruh hidupku. Urapanmu mengubah satu yang ku rindu. Come on. Satu yang ku rindu, bersekutu denganmu. Bawa ku lebih lagi Yes, tinggal di menikmati Tuhan. Hey. Jamahlah seluruh Tuhan. Urapanmu. Satu yang ku rindu. Bersekutu denganmu. Bawa kami Tuhan. Lebih lagi tinggal di dalam Menikmati hadiratmu, jamahlah seluruh hidupku. Kuasamu mengubah hidupku. Yes, Lord. Amen. Ya Tuhan, urapanmu mengubah kehidupan kami. Urapan ti datai ari Nuan Tuhan nya ti ngubah pengidup kami. Oh yes. Utai terpeda kami utai ti besai agi ngelui agi ari ke diatu. Utai ti besai agi deka nyadi laban serega tebuka. Serega tebuka. Lalu Tuhan, Tuhan bejalai ke atas ke baruh. Oh, melika Tuhan. Jadi bejalai ke atas ke baruh. Lalu dia utai besai terus nyata nyadi. Berkat tiap iku semua bala menyadi ku ditu Tuhan Jesus. Oh haleluya semua bala ba hall tu Tuhan. Awak ke semua bala ba hall tu ngasai ke ngasai ke utai ti besai deka nyadi taun tu. Lebuh tiap lebuh sida iya encounter enggau nuan, betemu enggau nuan, sida iya meda Jesus nya meh Anak Allah Taala. Lalu Tuhan nyebut utai ti besai deka nyadi ba nuan. Serega tebuka. Heaven open. Tuhan terima kasih. Terima kasih. Tepek jari ngau inggal ngagai Tuhan. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Amen. Amen. Tepek, amen. Tuhan kita belas. Amen. Lebuh maya kita berdiri mega. Okay, pagi tu kita bisi dedication. Okay, uh, ngangau ke uh, Matthew ngemai anak ya. Lalu uh, anak Matthew dedication pagi tu. Amen. Amen. Nyadi kita Matthew diberkat Tuhan ngau anak uh, laki. Anak indu iya. Wow, amen. Lalu uh, bertambah tahun 2024 tu. Amen. Bari ya dia tu tiga dia tu kan. Amen. Wow, dia berkat amen. Uh, ya. Ya. So ngangau ke menyadi kita Matthew ngau uh, Wai Sulu ya. Amen. Dan malam ku ngajar Pastor Sam kangau ke Wai Sulu ngau dek nyau. Nama Wai Sulu ko ya. Okay. Uh. Amen. Kangau ke pastor datai ke mua kita ya. Amen. Kita dekat sampai ke uh, Amen. Siapa nama ya? Bajik, semua bajik aman darah bajik tu. Okay, so uh, let's sampai ya. Haleluya. Aram kita semua ngangkat ke jari. Tuhan kami sampai nyerahkan anak tu. Ya nang amat bajik. Bak mua nuan cukup sempurna. Lalu pagi tu kami ngengkah ke iya ba altar Nuan ti Maha Kudus. Sepemanjai umur anak tu, iya deka ngelala Nuan, nemu Nuan, rinduka Nuan, betuaika Nuan, ngasika Nuan, lalu enda sesingkang iya nyurutka diri datai ngagai Nuan. Kami besampi anak tu digerai ari semua utai, anak tu dipulihka ari mit sampai ke besai, mata iya enda badu meda kereja ajih ti disediaka Tuhan ngagai pengidup iya. Guna pengidup anak tu Tuhan kena ngemesai lalu mai orang datai ngagai Nuan. Lalu guna pengidup sida menyanak, sida menyadi, oh apai indai iya Tuhan. Kami besampi anak tu amat-amat nyadika perengka Allah Taala ti chukup sempurna. Periuk tanah ti udah ditempa Allah Taala dikena ngereja semua pengawa Tuhan. Terima kasih Tuhan. Berkat ka apai indai iya, aki ini iya, lalu bala menyadi iya. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okey, kita agi bediri, aku nutup kita enggau sampi. Terima kasih Tuhan pagi tu kami begulai dengan Nuan, kami ngelala Nuan. Nuan meh Allah Taala. Nuan meh Raja orang Israel. Nuan ti ngaga nempa semua utai, Nuan ti nemu semua utai. Lalu Nuan ngatur semua utai. Terima kasih Tuhan. Kami besampi pagi tu You blow your authority. Awakka kami datai ngagai destiny ti udah disediaka Nuan ngagai pengidup kami. Terima kasih Tuhan berkat pengidup kami. Lebuh kami pulai, kami mega ngasaika Tuhan nya amat iya manah ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan bungkur ba pala kami enggau darah Nuan lalu melikat Nuan. Oh ngiring pejalai kami. Nadai pengerusak ulih datai semak pengidup kami. Laban Nuan nyaga kami enggau chukup iya likun. Dalam nama Jesus kita semua ada besampi suah nyebut. Okey, terima kasih. Kita betemu baru ba minggu ti ka datai. Lalu Tuhan merkat ke kita semua. Amen.